vaa tũendeew'a mũno mũno nĩ valavala ũsu, development ĩsu ya kũseũvya valavala yĩende kũũngamĩla vau. Ĩĩ. Valavala ũsu wa kuma Kyambeke ũthee nginya vandũ vetawa Mwaanĩ. Valavala ũsu tafadhali nĩkũlya mũmbunge wakwa etawa Joshua Kĩmilũ. Ĩĩ. Ashughulikie valavala ũsu ataminĩte tamu yake ya mbee. Alafu, nũndũ wa kwĩtha yu andũ ala maumĩte ta vandũ ta Nairobi, ngalĩ mavĩtasya Kyambeke. Na vaibidi maĩvĩe mota ĩngĩ vu nginya matheeie nginya kũndũ kwĩtawa Mwaanĩ, Masiku. Wethethya meva mbesa mbingĩ na syĩthi kũkua nĩ mota ũtathi kũendee na kua nĩ very risk. Nĩw'o. Issue ĩla ĩngĩ nĩ ya sukulu ĩ vaa yĩtawa Kyamũlinge Primary. Situation ya sukulu ĩsu ĩ nthũku. Ĩĩ. Na sukulu ĩsu, syana, yaani kwa kweli, ilasi syĩ na mathĩna. O na kyoo. Lakini tũnethĩwe tũneena na mwalimũ mũnene. Na pena mũkutano tũendee na kwĩkĩa tũmantha ũndũ tũkumya mbesa, sukulu ũsokye na kyoo isenzwa. Ĩĩ. Lakini yu nake Makoa vaa twaneena nake minister. Syĩndũ sya mũthemba ta isu nĩsyathĩwe kwĩtha syĩthũkũma nĩ national government. Ĩĩ. Yu tĩsaanĩw'a nĩ kĩko na masomo vatikanie nĩ mamana, yu sukulu nyingĩ tũkakĩthasya sukulu. Aya, issue ĩla ĩngĩ nĩ ya stima. Ĩĩ. Stima tweeiwe kana tũkaĩvaa silingi 15,000. Lakini mbikia ya ũmũnthĩ stima twĩtw'e silingi 70,000 waenda Emali kwa KPLC. Ĩĩ. Boni, tafadhali shughulikia mabarabara kuma Kyambeke nginya Mwaanĩ. Sukulu wa Kyamũlinge kyoo na sukulu syaiswe. Na issue ya power. Nĩtawa Dominic Mũtĩsya wa Mũasya kuma Ĩlĩma. Asante, Dominic. Okay, thank you. Okay, Dominic Mũtĩsya wa Mũasya kuma ngalĩko sya Ĩlĩma nĩwe ũkũtwĩna. Ĩndĩ kalembeta kau ka kelĩ ka Masanja na Athiani, vala ĩndĩ twĩthĩa tũyũka kwaku ndũanĩ. Tũkalilikania atongoi na ti ma kĩsiasa oka na ala maũngamĩte ĩndĩ mĩvĩa yonthe ĩla ĩkũkwanĩanĩa na maendeeo maku we ta mwene nthĩ. Katwambe ũkwata itho kwa ũkuvĩ nake Jarvis Kĩmũyo wa Nzioka. Nĩtawa Boni.